xong này môn năng chơi thuật bát namaska chỉ khang đám môn năng dương bằng to cam vị thí sắc xa và trai bị đỏ nẹ mô ta sa phải kẹo vẹ tao a ra hạ tao sam ma sam put tha sa nẹ mô ta sa phải kẹo vẹ tao a ra hạ tao sam ma sam put tha sa nẹ mô ta sa phải kẹo vẹ tao a ra hạ tao sam ma sam put tha sa đời an lập hiệp này kệ rệ ya nam masaka thoại bằng công sôm áo ý công chát bằng nơi upatrup tàng lai tàng puông tàng sạch đầy on ta rai tàng lai chia an này có châu áo ý vì nè tư công bay miên sẽ xa lời tu pra bằng cung nhóm prakarana sôm lâm ọt lâm áo bằng tôn cài krap thoại bằng cung sâm đạch ព្រះអគ្គមហាសង្ឃរាជាធិបតីកតេឧទ្ទេសបណ្ឌិតទេវង្សសម្តេចព្រះមហាសង្ឃរាជនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីគោរពស្ក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតទូលព្រះបង្គំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះមហាសមេធិធិបតីកតេឧទ្ទេសបណ្ឌិតនុនង៉ែតសម្តេចព្រះសង្ឃរាជនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីគោរពស្ក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុត ទូលព្រះបង្គំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកសម្តេចព្រះសង្ឃនាយករងសម្តេចព្រះរាជាគណៈព្រះមន្ត្រីសង្ឃព្រះធិរានុធិរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គជាទីសក្ការៈទូលព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសនាថ្មភាពសូមថ្វាយប្រពរព្រះករណាព្រះមហាក្សត្រនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសូមថ្វាយប្រពរព្រះមហាក្សត្រីព្រះវររាជាមាតាជាតិខ្មែរ សូមថ្វាយប្រពរនិងសូមចម្រើនពរសម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវនិងពុទ្ធបរិស័ទសិស្សនិស្សិតសាធុសប្បុរសកម្មវិធីសិក្សាប្រត្រៃបិដកដែលផ្សាយចេញអំពីវត្តប្រពុទ្ធកោសាចារសង្កាត់ស្រះចោខណ្ឌដូនពេញរាជធានីភ្នំពេញចូលមកបន្តកម្មវិធីសិក្សាជាបន្តទៅទៀត កម្មវិធីរបស់យើងកំពុងតែសិក្សានៅក្នុងសតនបិដកមជ្ឈិមនិកាយមជ្ឈិមបណ្ណសកៈបិដកភិ24នៅក្នុងសោតចូលសកលោទី24ទី9ហើយនៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងនឹងឈានចូលមកបញ្ចប់នៅក្នុងចូលសកលោទី24នេះផងដែរកាលណាបើដូច្នេះ ប្រកាសនាមចាស់ខ្ញុំញាតពុទ្ធបរិស័ទសូមនិមន្តនឹងអញ្ជើញយកសុតាន់បៃដក256មកហើយបើកឲ្យដល់ទំព័រ204និងបើមានបើគ្មានទេសូមបងអោនសទ្ធាតាំងចិត្តស្ដាប់ដោយជ្រះថ្លាហើយបើមានបិចសៀវភៅអីកត់ណូតបន្តអីក៏តាមការគួរអធិស្ឋាន កណាយើងចាប់បន្តនៅក្នុងគ្រៀបលេខ147ទៅរហូតដល់បញ្ចប់តែម្ដងដំបូងនេះយើងត្រូវអានសិនយើងអានសិនពីព្រោះប្រសូតនេះយើងបានសិក្សាអស់ចំនួន6ភាគកន្លងមកហើយដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរឿងរ៉ាវរបស់ព្រះពេជ្ឈៈដែលមានឈ្មោះថាឧទាយីហើយព្រះពេជ្ឈៈហ្នឹងគាត់ នឹងមានឧបនិស្ស័យនឹងបួសនៅជាតិខាងក្រោយបន្តទៀតនៅរជ្ជកាលព្រះបាទធម្មសោកនៅទីក្រុងបាតលីបុត្រហ្នឹងគឺគាត់នឹងបានបួសហើយនឹងបានជាព្រះអរហន្តជាតិហ្នឹងឧទាយីហ្នឹងទោះបីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធខំប្រឹងមកជួយសំដែងប្រថុយប្រុសម្ដងជាពីរដងបន្តបន្តមកយ៉ាងណាក៏ដោយក៏គាត់នៅតែមិនបាន ឧបសម្បទាដែរដោយសារតែគាត់មានឧបសម្បទាវិបត្តិពាក្យថាឧបសម្បទាវិបត្តិនេះគឺសំដៅដល់វិបត្តិដែលមិនអាចឧបសម្បទាបានហើយវិបត្តិដែលឧបសម្បទាមិនបាននេះគឺបាប់កម្មរបស់លោកកាលពីអតីតជាតិកាលពីសម័យប្រពុតកស្សបៈកាលពីសម័យប្រពុតកស្សបៈហ្នឹងឧទាយីហ្នឹងកើតនៅសម័យនោះបានបួសហើយបួសពីរនាក់ជាមួយនឹងមិត្តសម្លាញ់ បានបួសជាមួយគ្នាចឹងទៅរស់នៅល្អកលឿនសុខសានរហូតដល់ចំណេះខាងក្រោយមកមិត្តភ័ក្ដិហ្នឹងក៏មានការអបសុកក៏ទៅសុំលាសម្លាញ់ហ្នឹងដើម្បីលាចាក់សិក្ខាទៅជាគ្រហស្ថរាវាសវិញហ្នឹងហើយខណៈនោះឧទាយីកាលពីសម័យនោះក៏លោកឃើញថាបើមិត្តសម្លាញ់
lia cha sắc hà chẳng tới bài tới chỉ miền chặt lốp luôn á ớt miền ca chui khọt khang lược ổng pi vị bát rư cò tô này ca chênh cha này ca châu tới can hiệp chia khả rìa viên đại chia ca bồ rì phô cam đại chia ca chọp chùm pê vì chia đàm át ở miền lược tới bài tới chia tỏ lóc tới chia lược cun sầm bát này ca lia cha sắc hà tới chia cơ hội cơ hội với những thay chia quân chia bởi giao lia trả sạc khá tư nâng ban nè miền cổ xa sọc cho môi nâng phê rì dìa ban bò đẹp hô cam rồi có miền côn miền cổ xa ấy đàm an rộp trọp rồi xâm bát rồi nâu xâm ba ấy chẳng tớ nâng ai đòi xâm lăng khơi tha bà mất xâm lãnh nâng lia trả sạc khá tư nâng ban nữ nơi trọp khi mình trọp ấy tế cứ miền tại bát miền thật xong như vô nâng nâng thả bờ xâm lãnh sạc tới một tại bát nâng xong như vô chế đạo nâng nâng bàn khu này ở cứ chân mềm nè tô trọng nâng ai nhé thua ai ở tìa dì mô ca ớt nơi khăn ông sạm mây bà bút sạc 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 mạng cổ đòm bà rộng cổ chìa mạch chạc này dưỡng cứ miền vị bát mình ai ốp bà xăm bà tìa bán cứ có ớt miền chất chạc thả bằng áo mọc bút nâu tê nâng ngay là hô tờ đò rạch chạc bà bát thòm mê sao kào y bì bà bút bà rệ nạp biên tư bà màn rôi chà nam tớ nâng kì khả nê nâng đáy mà chiết tiến gọt gò bàn cà ớt mọc hãy gò bàn bạp bà chì tới bàn chì bà rà hòn nè bàn chì bà rà hòn hãy bàn bùa bùa hãy bàn bàn chì rà hòn nâng nè mà chẳng đất lục bàn xâm rạch mẹ phòl nâng cư chẳng phải bà rộng sát sát đà bà kà sốt nâng láng đàm bây ạ nô cổ đò ụ tì dí đài nâng trạc bàn chìa bà rà hát tà phòl nâng khăn ông tì bà phót nây chiết rộ bà lô chẳng đài ná nâng ngay cư bà rộng sát sát đà chìa ôm chạc nây dướng mơ khơi nhập bạc nì say rộ bò ụ tì dí nâng nâng bán chìa bà rà hòn đồ chân nây bà ông cư ở bản này sai nữa cứ bảo ông sang cướp to tại bàn chân bảo ông sang cướp to tại bàn bảo ông cà pi nơi khnông mà ha sạ cả lộ ti dây sâu ông trung bậc cát sầm đai nhầm pi sát tạ po thị bậc cây giật thua sát tạ tăng sát po thị bậc cây giật thua thua đây năng trai bàn trai đằng sam sa bổn pal bậc cả bảo ông trai đông lâm pi ru hoặc bài thời quát chia tha men tên bắt tay quát nơi tâm mình ai bà phải chia bàn ai bồ bàn chia đạo như chăng nàng ngày hay mà nó cho lại sạc cờ lì sạc cờ lộ tì gì sâu tì một buồn được tiết press mà xâm phạm các sầm đai nàng ngày sâu đang tọt được tiết đảm bài chop của bạn thì sai ao ở tì gì nấng về đài ra chỉ ca và bạn thom như sáu nơi thì cơ động bát lịch bớt quạt nàng bạn buộc tới bàn chia prà ra hòn phần niệm prà asakota thai nàng prà asakota thai nấng cứ lục lược tuỳ sasana mòn bạn này thay lục bàn trạc đăng hay miền ế tạ tạ kẹa kháng mê ta vi hà rí nâng hay lục bình tạ đói mê ta thống hay lục bằng hát bằng riêng cam mạ thàn nâng bằng hát bằng riêng cam mạ thàn lục cung lơ ai đỏ cá lục con tạ kra s bay nâng hay cứ s bay đôi chìa s bay sát chế đào nâng cứ kra lạc chìa cầm ra lấy lục cung lơ cầm ra s bay nâng hay hò tên cầm ra s bay nâng ai đỏ cá hay bằng hát bằng riêng và cam mà than đó bị khổ chịu trơn mơn ông ấy ở cha này bằng hát bằng riêng đó bằng hát bằng riêng mẹ mồm ấy cứ bằng hát bằng riêng mình tên mong cứ một tháng ngày tới một tháng ngày một tháng ngày tới một tháng ngày cứ bằng hát bằng riêng đam bay ơi bè song ban mẹ ban phò bao mừng nè bè ác sắc cốt đặt thay nâng nâng ngày kia đấy nâng cái chiều bạn này say đầy sắm mà sắm bột trong chỉ có khơi chẳng bàn chỉ bảo trong chui sẵn cơ đồ ưu tì gì bà rệ bì chỗ nâng ảnh cái này đang cứ rừng ra đại vật tộp chụp tệ tông nâng đại bàn sắc xa cả lò màu nhầm cái này có còn là sẵn khai tích hay nâng an nơi khlâm xa trong hàng khao y nây bà sốt nâng bà kênh chún bà kà nàm chá nhầm nhật bột bò sát bàn sẵn đạp hay sắc xa bàn chọp nông sâu tì bàm buôn tặng ọc nê nàng chá. Sự toàn bài đọc hiệu
มาภัยบุญตัมปอปีรอยมาภัยประมวยขนมขเนียบเลยมาร้อยสายสับประมปีการบาดเจ็บดำกอลหนึ่งเจียเจ็ดบริษัทโพรพองอัดมีนตีตัวคือเกลัยประชาอบปะเกลัยจิตเจ็ดต้นโกดาพิเวโกดาพิวเนียกรรมจิตเจ็ดหนึ่งทั้ง ดาวในพิเวมันยอบย่อยอย่างในหายปิโคโนรมัยบังอ่อนจัดตือดามใบปอบเปนิเวซานุสติเนียนปิโคโนรมัยหรอลึกเคยในปอบเปนิเวจีจารันประกาคือมุจิเอตปิจิเอตเปหรอลึกเคยในปอบเปนิเวจารันประกาพร้อมได้อาการะพร้อมได้อุตเตได้ประกาโดยเช่นนี้มันนี่อุตีปิโคประพฤติพระมัจจาริยะทว่าขนมสัมปะตถาคต โปรไฮแต่ทั่วเอาเจ็ดบ้านเนื้อทั่วได้โปรเซอร์เชียงอดดำเชียงนี่เองการบ่เจ็ดระบบไปโคโนดำก้อนเนื้อหล่อเจ็ดบริษัทโพรพังมันเมียนตีตัวโปรคือกินเลยประชาอบปะกินเลยเจ็ดต้นกวดดาวพีวันนี้กรรมเจ็ดนั่งทั้งดาวเนื้อพีมันยอบย่อยอย่างในหายไปโคโนหรือไม่บังเอาเจ็ดดำใบโจโตปาติเงียนในสัตว์แตงหลาย ดำใบโจดำใบบานในโจโตปาติเงียนในสัตว์แตงหลายปีเขาโนรเมนเมียนจะเขาตบดอกบริสต์กันลองบังในจะเขาเราบังมโนธรรมดาบานเคยปปุสัตได้ชดได้เกิดจิตสัตเท้าเตี๊ยบปงปัวเมียนสมบัติละอสมบัติละกระเมียนกัดเตะละอกัดเตะกระปีเขาโนรเมนเคยปุสัต ได้ตือตามยะถากรรมมันเนื้ออุตียีพวกปีเขาปุปรัตประมาจารย์ยะทอขนมสำนักเปรียมิ้นเปรียตถาคตผู้ให้ทั่วเอาเจ็ดบ้านเนื้อทอดอกประเสริฐดำเชียงในเองการบาดเจ็บระบาดปีเขาโนดำกอนในจีเจ็ดบริษัทโพรพังมันเมียนตีตัวโปคือเกิดไรประชาอบปะเกิดไรจีเจ็ดต้นกูดาพีวันนี้กรรมจีเจ็ดหนึ่งทั้งดาวเนื้อพี เพียแวะมันยอบย่อยอย่างในหายไปเขาก็บังเอาจัดแต่การอาสวะขยันยืนไปเขานุกเราไม่ดังใช่ไหมตามสิกได้ปัตตานิทุกเปนิเจตีรมลดตุกดังใช่ไหมตามสิกได้ปัตตานิจีปัตเดปัตตีดำนาแต่การตีรมลดตุกอย่างใช่ไหมตามสิกได้ปัตตานิจีอาสวะเปนิจีให้เอาการอาสวะ ไปนิจเจตีรมลดอาสวะดังชิบะตามสิกไดปัตธานิปเดปตีดำนาแต่การตีรมลดอาสวะกาบาปิเขาดังยังนิฮายจัดเราไม่รู้สละจะกามาสวะจีจัดเราไม่รู้สละจะอาสวะรู้จะพเวสวะจีจัดรู้สละจะอวิเชสวะกาบา จัดรู้จะสละเมียนสิกได้ดังฉบับท่าจัดรู้สละหายปิโคโนกรมัยดังฉบับอ๋อหายประมาจารย์ยะทอระบาธมาอันยุรุยหายสาวลาสกัจระบาธมาอันบานเฟอร์รุยหายแม่กับเพื่อวันนี้ดอเตยประพฤติดังใบสาวลาสกัจนี้มันเมียนลายเนโรเตยีพวกปิโคปปรปรามาจารย์ยะทอขนมสำนักตถาคต ปรุไฮทว่าเจ้าชะบ้านเอาทอดอประสาอดดำประสาเจียงในไอ้เนลเตียีพวกปีเขาได้ประพฤติประมาจารย์ยะทอขนมสำนักประตถาคตปรุไฮแต่ทว่าเจ้าชะบ้านเอาทอดอประสาเจียงอดดำเจียงแตงในไอ้นะนักขนมขณีเลยมาร้อยสายสับปรำใบกาบาประเมียนประเพียตรายังในหายสักกะโลเตียีปริปิโจกกระบังกรมตูประเดเมียนประเพียธา บอปปะปรองดอจมรานพลือทลานะบอปปะปรองดอจมรานพลือทลานะปรุธาทัวได้ปรองสำแดงหายได้อ่านในกระบอริยายนี่ไอ้โดยเจเกปกาเราบอได้ประกับหรือโดยเก็บบางบางหายเราบอได้กำบังหรือโดยเจบกกลปรับพลอยดอนเนี่ยวงเวพลอยปมโนสาวโดยเจเกตโรปรตีพนงตีงงเงิดได้กระทามนุษย์เมียนพเนจหนึ่งเมื่อเคยในรูปบานขยมปรองนี่ โซมดาลเปรียเมียนประเพียประทอพองนังปิโคสังพองเจสะระนะบอบปัดประอองดอจำรานขยำปองกูบานบาปเจียกูบานอุปสัมปติขนงสำนักเปรียดอมเมียนประเพีย
cao sạc cả lộ tì dì bà rễ bì chuộc này dây dàng này hơi bò rì sát rồi bò sạc cả lộ tì dì bà rễ bì chuộc có này dây nâng sạc cả lộ tì dì bà rễ bì chuộc được chân này tha bò bất lộ ủ tì dì đô châm ra ơn lộ cung bà bất bà mạ chạy dạy thoa khăn ông xâm nạ bà rễ sạc mạ nạ cô đông xôm lộ đô châm ra nơi chi à chà cung chi ơn tì vi sạc kê lai ở đâu chỉ om tắc nơi pin đào tắc đỏ đài sôm lục ưu ti gì đào chấm rán cúng phổ biến pháp mà chạy dạy thoa không sốn nặng press sam nặng cổ đầm sôm lục ưu ti gì đào chấm rán nơi chỉ a cha đỏ đài cúng chỉ an tê và sắc kê lai bồ đề sát rô bá sắc cả lộ ti gì bệ bị chú thưa ở an đài yang đi hơi có đo sắc cả lộ tì gì bệ bị chuộc không cả đại bậc bậc bà ma cha rịa thoa không sốn nặng bệ miên bậc hiện đại bậc ca đối chân này chóp chôn lạ sắc cả lộ tì gì sau tì bầm buồn các nam cha các na chẳng dừng đạp máu dừng khơi tha bệ bà rom sa sa đa bậc ca sầm đại ao sắc cả lộ tì gì bệ bị chuộc nắng bàn chìa ẩm pì sẽ cái đấy sốc đại pro sa chiêng, ốt đầm chiêng, bị pru nơi khnông pi hệ đại sát sanh nơi khnông a cha rọ bọ ni côn tận niết tập bát rư co po ra na ca sa pa mẹ cái lị co sa chỉ tạ cái sa cam po san chay và lát tập bát chữ đàm nấng cứ lục ốt ai từ rau khơi nơi bọc pe ni vi sa sát tự nhiên con mình ai từ rau khơi nơi chỗ tổ pa tự nhiên có mình ai cho rộng khơi nơi à sở vẹt khai dạy nhiên ấy bàn tê. Nà, cứ rộng mình khơi mình bàn tê. Cả nà rộng mình khơi mình bàn nơi duyên tặng này hai ấy cứ rộng mình bạc đi bạc tới bàn sốc bàn tay sốc đòi lì lòng, sốc đòi prai prùl. Sốc đòi lì lòng, sốc đòi prai prùl. Mình chuôn tư sốc chuôn tư tốc chế thò mà đà. Lúc tra nà tệ vì khâu và bật nơi pram mà chạy rời dạ thó hãy thua chất ở phô rộp phòng đầm co chất ở nâng thần hãy bàn bàn sát bóng nơi tì tuôn phô cư kì lê cư ở pras chạy nơi ốp bạc kì lê ốp bạc kì lê đè chìa ni vô ràn nạ thó thó đè bạc để bạc nâng prakamathan thọ đệ pạ đệ pạ nâng samathi thọ đệ pạ đệ pạ nâng vipassana cứ nivarana thọ này ai đệ miên pram yang miên kamachan tẹt chia pạ tẹt thay nẹt mật thạ ốt thay chạ cọc cái chạ nâng vị chạ cái chá thọ tiếng ní cứ chỉ thọ ri reng nơi khănong paramatati bần ní miên vikha tha satta nang chatta santa ne cô sở lê thoa mê ả nụ bàn nê vía ụ bà tệ tống ụ bàn nê vía vía xê tống ả tiệt hòa nị vía rên tay tệ nê vã rà nà nê thoa nà nhàng cô sở lê thoa đai mạnh toàn ca ớt mình ao ca ớt lang bàn rư nhàng cô sở lê thoa đai ca ớt lang hai mình ao tăng nơi bàn khá đông sần đàn chất rô bọt sát tàng lai thoa nốt cho một thang ni vã rà nạ nâng á chẳng ni vã rà nạ nâng cư chìa thoa ri ràng thoa ri ràng ri ràng cô sở lê thoa mình ao ca ớt lang bà này thả ri ràng mẹ ri ràng phòl nâng á ọt bàn mẹ bàn phòl ấy bàn tê nà hãy rìa ràng một tiết rìa ràng cụ xo là thoa để miền nâng ọt ao tăng nơi bàn tề đạch chứ đổi thầm chẳng bàn tập bọc vào chùm luôn lô bàn chiên hay nơi tầm miền cả đạch chiên chẳng đòi xa tại miền đi vào nạ mình toán bàn sát bọn mình toán ọt nơi kì lệ toán ọt nơi kì lệ cứ tì tuốt cứ kì lệ nâng ảnh cả bao bị nơi khăn ông bà sát sát nà nè bị khâu đại bà bật đầm co chất dạng nâng thân ở chất phô rồi phong cầm chất nơi ốp bạc kể lê vừa ở chất rồi bỏ lột nâng tới chỉ chất tôn ấy con chá nhận nhộm chất tôn sra chỉ chất nâng thân chỉ chất mân nhọp nhò hay
chất đỏ bò để sọt phô đồ phóng nó có bằng ban bằng áo chỗ tử ấy chỗ tử bọc bà ni bọc bê ni vi sa nó sạch tệ nhiễn cứ bằng nhà khơi ca ca ẩm pi khơi nhầm pi chiết khẳng môn môn mau khơi ca ca rồi bọc mà nó sát ti và đa ấy khơi chiết cầm nào đây chỉ cho hơn ai khơi chớ nó mẹn khơi tịch tu chơi khơi khơi như là hốt đo cặp sang vật đã cặp vị vật đã cặp cho hơn cặp tới tiết có đằng thà thlop ca chiến che hình che thlop thua hình che thlop miên chú buồn che miên tạc câu miên mệt đa bay đa chẳng đi chân cứ ở lực ban chết ban và sao chẳng ạ bộ phê này về xa nó sẽ tệ nhiên nâng cứ đăng chiết cầm nát bìa tay tạ giả này chẳng mong đòi xàm này nấy cả ở từ nơi à sở vẽ nó thua ở chất rồi bỏ lực nó ban nấy vì chí thì mỗi cái hai tập bộ phê này về xa nó sẽ tệ nhiên hãy lô prăng prôn này bắt bằng to từ tiệt prăng prôn thì bắt bằng to từ tiệt rồi hốt đo lô bàn nấy chỗ tụ ba tệ nhiên lục prang bản to ra tiết lục ban phần năng hay lục ọt nơi dọc bạn này thật lục sọc hai phần năng bản tay nơi miên chùm nói đọc ra sao chiên to từ tiết cứ lục ban chùm ra hơn rồi hốt ban thua ai phiếp mình nhọp nhò nơi không chết rồi bỏ lục hay lục chỉ chất độ bò để xót phô rồi phong pra chạy nơi kể lại đang ọt bản to từ tiết hay có bằng áo hôn chất từ cắn chụp tụ ba tự nhiên vì để chỗ tổ ba thì nhớ nó cứ đăng chiết đăng cẩm hơn đăng ca ca rồi bắt sát đăng tha bục cua ni slap tới thời từ ca thì ni đăng tha bục cua ni nâng slap pe ni ấy cứ đăng chút ba chân mỏng ở cha men tiền cứ mơ khơi đối pre sama samput pe đã bỏ ăn trung niệm môn ban đà ba cho mỗi pram hàn non hay khả nạp bên nâng dây chăn điên quạt thua đồng nà này thả đồng nà tư chạy tư khí nê cho mùi nâng bà sàm mà sàm phút bà sàm mà sàm phút chia co khơi dây chăn điên nâng nâng miên bàn hà bà ông trung bằng hai nơi à kà rạ kà thả hà sê tô bà tẹ nâng cư còn tay nhổ nhâm bằng tích nâng nâng nón đăng thả nâng miên bàn hà à vây nâng kà láng chì phô dây chăn điên nâng anh nón ắt đằng thay dạng mạch tế bàn tay anh nón có khoát dây ơi ba sĩ ca ơi sông một ba sĩ ca thua anh cùng bệ tư bàn bọn bàn có sao là dụ dương dư sọc sở bái nè dây dây lư tha sọc sở bái dụ dương dư sở bái chết bằng áo ôn sở thi bì môn ọt miên sở thi trong thua anh cùng cổ rốt đó bột thọp sang ấy ắt đấy bà nà lương chẳng chứ đạt là mỏng chỉ là tha miền chất rồng phơ rí rí lư tha và bột lư tha và thô và song lư tha ban sực đây sọc sực đây chấm ran chỉ là tha lốt chỉ công thua anh công bệ sa ma sa bột hay cái đại phật tử bệ sa ma sa bột năng pram hà nón có ni môn tử bệ anh nón có su bệ sa ma sa bột tha bảo bột bảo ông đo chấm ran hết ấy bị đại bệ ông trong ban khơi dây chặt đi hay bảo ông trong nhơ nhiễm bảo ông trách thà nê là non dây chân đi quạt off pe hai camera bọc quạt treo mặt đỏ hai quạt đang treo snap tít tít đang ai chăng á ai dân cần mở nâng prasama samput khơi chữ ban chăng prasama samput ớt ban tới bình chia cam pi về ri rồi bọc ở ba sư ca đang ban tê nhận nhôm cả nam chắc chịp ở chỗ bạn đó, tận năng cam phol cam pia, robot sắt tầng lai tầng phong mình miên là nãy từ chấm nu cam liêng ba liêng ấy ao khnề ban mình ai miên bị thi liêng chấm rẻ ba bậc cam thưa cách đam bay bệnh chia cam cùng ao cam miên đó luôn thưa mình bàn thế sôm bay tại prasama samput phong cùng nữ có phong ọt tại bệnh chiếc cam pin là nà đài cái nét nhiệt nhôm bột bò sạn á và nấy dây chăn đi đòi miên ốp bạn để sai bàn thoại cùng bè môn năng sập của quạt tầng tịt tiệt tới sập cả cô bà mà chuẩn bảo chuẩn quạt sập tới
khơi tha con ở bạn này sai ban thờ bồn trong khỏi tịnh nó bồn tịnh để dương thành tịnh thì chớ vấn đấy dương tịnh vậy nà cả đại bằng ao cài cả đại thoại khluôn cho bùa presama sam bột bồn dây ban từ cả than xu đo sáng ngày dương tới là nhìn nhung bột bảo sát nếu dương trong mà chia ông pì chỗ tổ ba tình nhiên này bệ đạo miên bà phía đại bảo ông trong bàn đăng đăng thật sát trời từ cao che đăng thật sát trời slap che ấy chụp bát loa mà hãy đăng chờ đăng cột bài giảng nè bệ ở đây bộc quân ở không bảo sát na này lục ban về chia tỷ pì này hai lục minh tre o nơi trăm tập phần năng tây lục không prang protipat lục không prang bản sát bằng nơi kỳ lệ lúc không bẩm pin nơi tập bạ thọ bẩm pin nơi cam mặt than chậm ra hơn hay chậm ra hơn tiết ở căn tại tràn lang đam bay thua ở chết ở rừng rất tại phô độc phong bản sát đông nơi kỳ lệ ở sát ở body shot ở phô độc phong hay có bằng áo chết từ đâu a sợ vẽ hạ nhìn và nơi thọ ô lắm mong a sợ a sở vẹt đại trí cường trăm, a sở vẹt đại trí cường rìa răng đại miên ca ma sở vẹt đại miên phở viê sở vẹt đại miên a vi chia sở vẹt chi a sở vẹt đại thông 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 nâng cứ văn sát bằng chi a ra hòn khay nà sở rộp ổm nát nấy ca ở tới nơi a sở vẹt khay dành nhiên đại bàn nơi a sở vẹt khay dành nhiên chẳng bàn đại bàn đôi này hỡi tớp chú mô thà phí khâu trên nét đăng chức bạc. Bạn này thà chết rồi bỏ lúc ở hơi Pram chạy rồi dạ thô à thma anh bạn nấu rùa chá hơi sau là sạc kết rồi bỏ à thma anh có bạn rùa chá hơi mẹ cà phê và nế kết đọt tây bỏ bật tớ đàm bay sau là sạc kết nế tiết mân miền lời mà nên ưu tì gì bộ phí khâu bỏ bật Pram chạy rồi dạ thô không xâm nạ thà quốc bố vớ ảo chú bác nơi thô đài bỏ xa chìa ngột đòm chiếc đi anh ta đứng như nhau bỏ xa vớ ảo tìa gì nâng quật chuyết thla bồ xa thấu ổ cha thô bỏ ổng ổ cha nè đôi kì bác ở bó đây bởi kì bác thòm nạp bác tư dương mượt khơi nháy tế đó bác tư khơi chú bác chê chăng là bóng nga tư ảng ngất tì ảng ngất đọc bìm kì đọc lư tư lư khơi chú bác nha bóng thoa đó bảo ông nó cứ tháp ban bẩm phư ở quạt khơi chứ ba quạt phép ta nhom bảo ông nó xôm bậc cô cai thoi khôn chụp bùa phật tận nã trai á hay nhom bảo ông nó xôm bắp bạch chi á xôm bắp bạch chi ông bà sam bà tia không sầm nã bảy đầu miên bậc phía quạt trẻ thà lá còn đây cái hai ta đòi xa thì quạt miên bà phở cái ta ốp bà sam bà tia bị bạt nó nâng ấy để nhom là ban pol bị cản đàm nó thua ai sơ quân rồi bảo quạt nó đại chỉ sợ là bà con nó bầu vỏ lục hùa cha tới trao dương khi nhom mạch bàn nè nơi nâng hơi chui bằng hát bằng riêng dương khi nhom bàn to từ tiệt lục hùa cha tới khi nhom miền ấy ti phương tiệt nè cùng từ thơ còn sơ sasana đo tây lai nơi chi à cha bằng hát bằng riêng ao bồm tuôn miền dương khi nhom bàn to tiệt thế đấy vì chưa có đường nâng hả nè chưa có đường nâng tới bàn ở tỳ gì nó quạt amen ban bồ tề không chuyện năng là quạt này chụp thử a cha ao bảy pi chụp sắc quân bạc quạt tiền nhang tay năng này như trong một bát sát và nó dựng đằng hai nữa nơi chuyện càng cài tiết nơi không tự bát tử lịch bất nơi không raja ca và bát thọ miệt sáu quạt bàn bùa năng hai quạt bàn sầm rạch mẹ phật hậu đó chia bảy hạt hạt đó đằng chúa tha bảy a sắc quân bát thai nữa đại miền eta ta kẹ khang meta vihiri lực stui và Phật giáo sơn la lục ban, prayer hòn ban, prayer nạp biển hai hơi, tì gì nương nam bộ, các nam cha nhom nhiệt Phật bảo sát, châu lạ sạ cả lục tì gì sau tì bồng bồn nam ban chóp đại bồ đại bồ phật này ai, đối với này sông khăn tây phải tốt chụp các nam cha nhom nhiệt Phật bảo sát, cái này bảo miền ca, lơ lục khóc khát đại bồ cà ran này mối sông, khăm à tốt nam khăn tây phải tốt đắc nhom cà na mà phì phong, sông bạc kén bồn cốt sal, chun bồn cốt sal các nam cha, ở cha bồ cha tốt cột bảo ông cột cột kia. Sát tàng lai tàng buông đại đoàn hai nơi sẽ có đầy tục xôm ao chia sát bát sẽ có đầy tục từ đại đoàn hai nơi phấy xôm ao chia sát bát phấy từ đại đoàn hai nơi sẽ có đầy sao xôm ao chia sát bát sẽ có đầy sao tử ồn.